Eleke abantu abaninzi kumaphondo aseNtshona Koloni kunye naseMntla-Ntshona. A total of 1,685 fatalities were recorded over this festive season period, which is a 14% increase on the previous period. The Eastern Cape recorded the largest decline in fatalities with a reduction of 7.9% or 210 fatalities. Abantu abahamba emgaqweni ukubalekisa nokungaboni kakuhle endleleni zezona zizathu zigqamileyo ezibangele le ngxubakaxaka kwindlela zeli. Ukusweleka kwabaqhubi kunyuke ukusukela ku-27% ukuya kuthi ga ku-28%. Ngelixa ukusweleka kwabahambi ngenyawo kwehlile ukusukela ku-41% ukuya ku-31%. Most fatal crashes involved light motor vehicle, followed by light delivery vehicles, minibuses and trucks. The figures indicated that many vehicles involved in fatal crashes had a higher number of occupants. Umbalula ukwabhengeze ukuba isebe lakhe liza kusibhenela isigwebo senkundla ephakamileyo yasePitori nesithi umthetho wendlela we-ARTO awuhambelani nomthetho-sisekelo. Umbalula uthi izilungiso kumthetho wendlela i-National Road Traffic Act kuqukwa nokwehliswa komlinganiselo ovumelekileyo wotywala kubaqhubi ziza kuncedisa ukwehlisa izinga lokusweleka kwabantu ezindleleni.